mayambu ahan maktida warina chunggi maikidagi ikok no na taram no okshari ngasisu aikoina miyamgi da makta puruga lakshari aikoina thajarak pa warida mapok tuda aikoi ahum hairiba wari adugi kunmanga suba tangka ngasi gi tangka asidana warisina mukari kamdori ba habado mayam punna magna wari asi punna taminarsi tabidasi mapok tuda aikoi ahum hairiba wari asigi kunmanga suba tangka kechubisu handa mukti magi wakhalda kariguma khara farakumali tamani da mana ngarang ngangi khawum thibiyu hai aduga khaw chig manung da mas changlage ai gisu kariguma khara tawrage haduna mana ngarang ngangi tamani kechubi gi wadu tabda gan mami asom da kechubi di mamang da khilliba blackboard tu urubaduna magi su kariguma khara nishinlakpadagi mana wakhal singase lakpani matam mama magi su kanaguma khara punkibado nishingi adubu makoi singdu kana no habadi kechubi gi wakhalda dilamba phangde adubu mapok tu da miyoi khara punki habadi ma khangi mami sami yoina magi mit mangda urakliba kaya asibu thabak oina pangthoklagi haduna mana tamani dingangmani tanja se numidangi matamni lekai adugi yum mamagi sangoida makoina leibani ngasawai ngalingai matamda munan amadi apai gi thawai aduga makoiga laknaba yaba laknaba dasu makoi wakrabani tamani kechubi makoide dum pullabanina kechubi na hairibu wase yarage haduna khalle mikup asida mana khawo makoi thi adubu phangdre ngaktang ko chattuna tamani ne thi adubu phangdrabada as phangdre hayeng yengse kechubi su manak du ko thi biyarami adubu tamani na ngasi si ware sangoi sida khoi ngaktang potharasi haduna phaladugi mathakta madinga thaduna adum uiba hokre kechubisu tamani na uiba hokrabani na kari dawni mahaksu tumnaba tawi adubu tumthaba yadre karigumba wakhal khara khalli magi yengdi mangda khilliba blackboard asidagi su hongde yengna adum nishinglei mapok tu da ngangna kibu wa kaya ama mana phamdugi mathakta phamlaga mana ko chen ko chon kaya ama tokiba makhoi gi marak tu da lakliba tuition tamba yawriba mabu khawbunung da hablaga purakhiba sing aduna mabu ubada wakiba sing ojagi mangda mana karan taruba ojana satri nupi amada wa hanglubada shopkiba thodo kaya ase karino haibadi khangdaba masen marang kaya makichubidu ui khudimoi sing ase minmangda asum masen marang ona thoklari tamani asomnadi sin tumli kechubidi khudimoi sing ase yengna minmang chida urakpasida nokphet tawri khanghode ahingi matam ase losilakto nang asidi nongalakle nongalakka matamdi tamani di isisina tumlibido mabu kanagumba amanina kusinduna mabu lenghan hodokpigi tanja oirami tamani mikap thorokka matamda mana manakta mabu hodokliba mabu lenghan liba singa du yengna gaktangdi gyan mamma chamamna bakhara phawe hodokliba singa do nupi su nupa su punni yawre ayamana sahi miyai chalaba ngaktoina tawi nupina masing khare hena yami nupadi ani khaktani tamani makhoi singa du ubada yamna ngani yengli aduga nisinglakpadagi maga kechubi ga lakminabani kechubi chu tumhobani madi kadai de lebana haduna mana koili ledu yengi adubu kechubi si mana ubu phangdre mikup kharagi matungdadi magi mananganda kariguma ma yawre habase tamani khalai mahagna karino haduna hapetang maduni yengoi adubu magi mananganda khaw amakak porglermi tachengbadi kechubi se khaw si gmanungdi yawkhrabjani tamani makhoi singdu munni yengde mana yanchiliba posiliba khaw se tamalo thoi aduga hangdoktuni yengi tawi hangdokte ngai khaw se hangdokke hek tawba tanja sida kechubi na dum wangalei hey ai yawe ai le haiba nungaina tumling sida kino nang tordobo as ngakta pothalo se hangdorakano haiba haduna kechubi no wangalei masidagi tamani adum khanglare nisinglare numidangda kechubi no wa hairambado ngasi ayuk asida thabak oina pangtholare haiba masidagi hangdoktre khaw asi posilli aduga mahak chatnaba tawi chatringai tanja sida mana chatlage hatuna khongthang amani thanga matam asida makhoigi yum masigi mangolomdagi kanagum nupam khakthore makut sulari ama pai makoi su ichom chomgum tawi tamani khongthang gidre nupa asigi mong mato asibu yamna ngani yengi nupa se mana sum muni yenga matamda
ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯖꯥꯎ ꯇꯨꯒꯗꯣꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯣꯔꯦ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯔꯔꯤ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯩꯁꯛꯀ ꯏꯔꯥꯏꯒꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯇꯧ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯊꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯕ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯗꯦꯕꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯨꯅꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯪ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯐꯦꯔ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯜꯂꯝꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯖꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯗꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯅ ꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗ ꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯤꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯏꯔꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯔꯥꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤ
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯈꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯔꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯇꯥꯛꯂꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯨꯞꯆꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯏ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯪꯂꯔꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠ ꯎꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯐꯥꯎꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯇꯝꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯒꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯞꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯎꯔ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯟꯕꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ
मागिसु करिगुम्बा खरिंग खरिंग मैदगी यंगहल्ली मागिसु लाइबक थीबा थौदोक अमदा महाकी नुपासे चिंग उ यान चखिबनी अदुबु खंगौदना महाकसे लोकता तागदबगी तंजा अम ओइरे माबु कनबीनब कनासु लेत्रे उषा अमदि यालगी यामना वाना खांगे मसिसु केचुबीनी यामना यांगना पाइकी अदुगा असोमदना तामनीना लाइफाव फाहोरे केचुबीना मखारा तारगदब असिबु मागी माहिगी पांगना पंखुलदुना नाकलमना थांदोकपिरे चिंगदा लेरिबा नुपादो पुंगंगकपनी कदोमदगी करमना लाकपनो केदोबना हाबा मा खंखिबा नते पाखतपे हेनबदुना तिल अहुमलक सितोकलमी अदुगा युम योरब चेले महागने युम यौद्रिङै मखोइगे थोंगाल म्या योरकम मतम असिदा तामनीना हाइररे नाहाकी नुपादो लोकता तागदबगी तौबदगी अइना कनबीरबनी महाग मयुमना लाक्लबनी थोंगान मयादा लेररे नखोइना अचुम खनिंगलबदी मंगोंदा हंगो हारकपदगी मागी नुपी अमदी मनाक्ता लेरम अतैसु खनिंगबदुना मनाक नकबदु चेली थोंगान मया यौरबा थोंगान मयादा पाखना लेपलिब मागी नुपाबु उबदा नुपी अदुना वा हंगी अतैनसु वा हंगी मसिदा नुपी अदुगी नुपादुना पाखत पाखना माना थेंगनखिबा थोकिबा थोदोकसिंग पुना तमे उ मयाना मतमदा लोकता महाकसे नांथदुना तागदबगी तोरबनी अदुबु करीनु खंगदबा नुसिकी छापुगुंबा अमना माबु हमदुना पुरगा लेकंग अमना थंबिरमनी अई करीनु हाइबा खंगदे मफम अदो अई चलरोय अई यामना किजे हादुना माना पाउ तमले अदुबु नुपी सिना हाइररे खुदिमक मसिदा पाखंग मचा नुपा अमा लेहौरे माना पंजी येंबा माना खुबाक मे येंबदु खुदिमसिंग असे फाउब ngaktene लाव मंगुंदा खुरुमुसि लाव हादुना हाइररे मसिदगी नुपा चलई अदुगा तामनीदा खुरुमलरे केजुबिसु मखोइना तौजगिबा खरा दो माइ पाकले माही याले हाबगी नुंगाइजे तामनीना एखोइदा खुरुमबिगनो खुरुमबिबगी महत्ता एखोइदा मंगोल पिबिरमो मियामगी थबक तौबा मियामना पेनबिबसिदा नुंगाइबसिना हेली एखोइना हेना पेनजबा हाइरे मरकसिदा केजुबिना नाकंदगी फरक फुरे एखोइदा खुरुमबिद्रसु आइगी समसांग हाइबिरमो आइगी मिट लावबसे फौ हाइबिरमो शावै मियोइ तोरबा आइगी माइथोंसे चुमना लेहनबियु हाइबिरमो अदुगी वादो हारकपदा तामनीदी तारिबनी मादी उरिबदीना किकी नोक्थोरई मागी नोलकपदु ताबदा येंग्लिबा तिल्लिबा मयाम असिना करिनो हादुना ngani yengi तामनीना अस नंग तुमिलियो हाबनी इसिंग नमरो लम खोरांगमनी असुमना हाइपतंग सोले केचुबी मागी थाइनिगे होनबिदु तोरले तामनीना इसिंग खोरांगे हाबसिदा मतेंग पांगनिंगमने कइनो मतरोर माले मनाक नकपसिदा कोयिंग येंगी मसिदगी केचुबी पंथादे कोइचत चखरे कोइचेन चेनखरे अदुगा इसिंग सोक्तुना लाक्पी नुपी अमखक मागी कोटफु अदुगी मथक्ते खुजाय मा हालिबनी मदुगी मथक तमने केचुबी तिंग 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 खल्ली अदुगा इसिंग खुजाय मा कल्ली मागती मीना मसक उदबनी अदुबु इसिंग खुजाय अदुदी माना पुरगा लाकमतमदी पायरगा लालबनी लंबीदे चललंबा अतै कनागुमसिंग खुजाय मा पायरे हाबसे हाइनरई मयाम ngana sunarई हाइनरअबनी असिदगी इसिंग खुजाय असि पायरगा लालगा तामनीगी मनाक तमना चप लेपलरे मयाम सोथै उरबने कइनो हादरो वांगनरे तामनी इकाइबने कइनो मतरमी करिगी पुरिन नंगबो अस हाइबने कोले नंगसि ताबकना मरोलमा मसिदगी तामनी मयाम मांगदम ओनसिली अदुगा नोकफे तोसिनदना आइन इसिंग खरा खोरांगबदगी इसिंग खुजाय अमखक आइन कौरुबने मयाम किबिगनो हादना इसिंग खुजाय दो माना थई केचुबी थवाई कयादि यारबनी यंगो मतेंग बांगबदा हलेंग लेत्रबा मीगी मतेंग निबो हारबदी थवाई यावबे केचुबिनी असुमना मथंग लालिबसिंग असिगी मखोइगी थमोइ पेनबा मखोइगी खुदक्की ओइबा अवाबा तागदबसिंग अतै अतै थोकपा थोदोकसिंगी मरमदा केचुबिना मतेंग पांगला नुमित असे तामनीना फाउथरकली तांगतेनसु चोंगा मुबिदुगा पाइखिबनी मखोइगी खरा लापनखरे माकसु असोमनि येंबा चखिबनी असोम नकंदना तामनी अमदि केचुबिना पुरा नेरी अदुबु ममई थेंगददी मयाम अमा येंगलबगी तुंगददी नुपा अमखक येंगी नुपा असि यामना साथीबा मीना हाइबा वा सुंता थजदबा नुपाने खुल्लसिदसु अदुम किनै मागा मानबा तल्ली मादी खोगी येबी अदु तौगली यामना हाइबनिना मीनि माबा किनबनी नुपारो चलई यारे नखोंदो अई अमु येंगे कयाम चुम्मनि येंबा तारदना हादुन चलई तामनी नुपादुगी मोंग मतोसे मुनि येंगी केचुबिसु इश नापलदे तमना छोले मयामसु खरगा लापथोकने करिगी लापथोकनरिबा
maga mana batan begini nupa sin hairare khubak mi yengmadi yam hai haine achum achum yam tawi haine khudak kyoba thodok athok sing yam khangi hana haide he aigi yengo aigi chumna phawba ngambri yengo chumna phawba ngamadi phai karigumba ngamdaba tarabadi nungaini nang nungaini ba wasare tamani kari haine maksu yenglege haduna nupa du khuba ado tingthole khuba si tingtholingai tanjada kechubina nupa si kananu masi kari oiribuno kedobuna habisi punna yenglare punna khanglare masidagi kechubina koi pai paiduna magi marama thikat bahore tamani midusili kechubina haraba khudimak man haigadorubani adubu laibak thibani nupa sidi khwaidigi sathiba nupa ama oirame karigi oiriba ngasi mang phaibo hainariba tamnariba asigi horkum oiribase nupa sin oirame tamani wa mata ngakidre kechubinadi tamani da mathang mathang phautarei haitharei adubu tamani di chinbana thongna haidre thamonung da khangjili adum thamle kechubina mathang mathang hairakpasing ase asumna hairei sikhriba mang phaibo hainariba asigi thawai ani ase nupa asigi gari na takpane mana thomlaga hatpane kari maramgidamak thomliba haduna kupthi thigalei yengkhalei masida khanglare siriba mang phaibo haibasida phumliba ani ase makhoi animak khullasi gi miyoi nate makhoi di athapa khun athapa lam de gorami kari lam kechubina leiriba lam aduda barada leibani makhoi animak athapa khungang dagini supam no pham leitabadagi kechubina thabak subi yauribasi kollasida makhoi animal laalaga chek honba chek puba yauraga leibani kechubina numidangi matamna chek mai thabani aduna makhoi si masak kya khangna khidabani hojikti kechubina mathang thigatlaga tamani da leiphawana pharakku matam basida tamani na khalei tamani thawai yam nungaramde aduga gari na thongli bisi karamna thomuna haiba matam sida gari thoribu nupa asina athapa lamda se khara tharunaba apai amadi munanbu chengang haballi aduga makhoi punna nongma nuthin numidang waramgi matamda lakpani chengang adu tharubagi paisa sing atei tei punna gari driver da pirei adubu mahangna kona pigi haduna mamangna su paisa si machit piragadum pidabani ngasidi paisa punna singdokpiyo haduna makhoi wa khara haine gari driver asina law aigi yumna charugadabani aigi yumna party ma togadabani haduna mana purakbani makhoi ju harau lai makhoi anidi hanagi watu paisa su punna phanglagani yumgi su khara dawar su mateng pang phangani khanduna harau jaki makhoi ni yumna handaba su kuire yumna su halugi haduna khanaki batanjani adubu hojiki phatraba nupa asina magi yumda numidang sida chakchara ma hauna kongle makhoi ani gi penanaba pija pitha kaya ma tore chaba loraba tung amu hallasi hadana makhoi hainare paisa hanagi watpado piyu haiba matamda di yadre marai khari yene saunabadagi lairaba kaubanina thabak nomagi suraga chajabanina khon phawba thirui adubu nupa asidi magi mathakta mina wangangba yadaba khara sauganba nam hoba mi urami apai munana nungai tabadagi mamang su sen kar hatkre ngasi gi su maching suna pibadi yaidana nangondadi suna breklabani karigi khaplibano pharibano haduna marai khari yenare asumna wa kana ngalubduna nupa se aigi mathakta wangang ba haduna nungai kidaba oira male asumna makoina loiraba tung chalasi law haduna chatpa hoy paisa da suna bibire adubu nupa si di mata amane asum lerambadagi gari si tharum laga mana gari si yadre amukti la u haduna makhoi ni da hairere ani adu sukhang dabanina kumthai aduga tunglomdagi gari du tamatam lenghan bawe kaya da phattib nupani yung adumna makhoi na maningdagi lengholak patan jasida star adu yamathuna hawi aduga man gari du maning halle maning hanbada ahan bada apai hanatai munandi nakalamna chungthokre adubu amuka sumana mamalomdagi handa lalaga mana munan chu thomi asumna yamatam thina apai yamadi munan man halle aduga magi khullasiga turen maktada makhoi manaraga phumlaga thamkibani makhoida athapa lamdagini kananabu kari khangadabuna haduna tawkiba thorangni phumkiba sumatam khara kuirabani asumna chatiba nungaitaba thodose thongna rakhibani siribasi kananu karina haiba kanabatar khangnaba nate adubu mang phaibok haibase tatana hainaragli wari sanakibani wari singase kechubina khudima singasi khangna nungaita tamani tamani
ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯪ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯪ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯤꯕ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯪ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯃꯪ 3 ꯁꯣꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯪ 3 ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯈꯨꯒꯤ ꯌꯦꯞꯄꯅꯤꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ